Хакас тілін, культуразын хайраллаҷаң паза этнотуризмні тилітчең чӧптің чыылии чылда ікі хатап республика пазы Валентин Коноваловтың устаанынаң иртче. Аның чахиинаң пылтыр ӧнетін программа чарадылған. Анда пу чағынғы тустарда толдырар киректер таныхтал парғаннар. Пӱӱл иділген тоғыстың сан пирізі алнынҷа хакас тілін тилідер кирекке кӧп хозым иткен пис кізі санында Алексей Боргояков адалған. Ол хакас телевидениезінде хабарҷы полып 30 чыл азыра тоғын салған. Хабарҷы тоғызын чарыт салдым. Ааллар чӧрерге килісче, чоннаң тоғазарға, чоннаң пу тіріг тілнең хайди чуртапчатханын кӧрерге, пілерге, истерге, и аның пӱӱнгі чуртазын паалирға, и таңдағы кӱнге хайдағ поларын, ну, харах кӧзінде. Но мин сағынчам, піди ле тіп полбассаң, тіл чітче, тіл хайраллалча, тіл тиліпче. И мин сағынчам, мына пу хазна синінде мындағ хайығ айландырылчатханда, мындағ тоғыс апарылчатханда, хакас тілі мынаң андар чуртир. Ӧсчеткен тӧлні пос тіліне тӱзімніг ӱгредер сурығға чыылығда ӧӧн хайығ салылған. Тіл пілчеткеннер алнында алғым чоллар азылча. Хакас тілінең литература олимпиадаларында матлама піліс кӧзіткен оол-хыстарға вузтар кірчетсе, Хакасияда хоза баллар пирілче. Андағох оңдай асча «Алтынзархы», «Іскеркі» олимпиада салтары. Че ағаа читер паза пала олаңай ла чоох алыс полар ӱчӱн пасха тӱрк чоннар опыдына тӧстеніп, ӱгредіг оңдайларын алыстырарға кирек, теен Ӧӧркі Чӧптің депутаты. Мин позым сағынчам піди, что хайди даа полза, піс саба, тадар тілін саба ӱгретчебіс школаларда же. Ам реалии, андағ реалия хоостыра, ну, реально че пу реалист поларға кирек. Че пу реалия хоостыра че піс вроде элементарный нимелерді чоохтап полбинчабыс. Та кізілер чоохтап полбинчалар. Аның ӱчӱн тадар тіліні пасха кирегінең, че пасха, мындағ пасха, хайди, пасха саринаң. Пасха саринаң, я, пу ӱгредігі же, я, пу кӧр поларға кирек. Тоғыс хоостыра чоохтанчатханыбыс, ол законнар хоостыра чоохтанғанға тиң пол парча. Ол концепциянаңар чоохтаза, механизмнаңар чоохтаза. Но пір саринаң чоохтирға кирек. Полған на ниме сӧбіредең сыхча. Сӧбірегенінче, піске пӱӱнгі кӱнде иб аразында ла чоохтанарға кирек нимес. Аннаңар тіл ӧзер, хаҷан наука ӧзер, хаҷан тілні істесчеткеннернің пӧзік синде тоғынғаннары полза, аннаңар поддержкалар чох пірдее ӱгрен полбаспыс, хакас тілін тут хал полбаспыс. Хакас тіліне ӱгредігні ідӧк социальнай палғалыстар пастыра апарар кӱстеніс иділче. Анзы тиктең нимес, амғы чииттернің кӧбізі интернетте одырча. Андағы алғым оңдайларны хакас тіліне килістіре идер чолларны кӧрглепче ӧткін чииттернің пірсі Акай Албычаков. Ол нинҷе-нинҷе проект тимнеп чуртасха кир парча. Национальнай политика паза ӱгредіг министерстволары ол кирекке ахча ӧнетін кӧр салчалар. Алты грант уже утханнар, аймах пасха. И анда онлайн школа пар, и мында аймах пасха ойыннар дидактический хоостыра, чтоб полған пӱӱнгі кӱнде и палаларға не только уроктарда аларға пілісче, и аймах пасха пу интернет хоостыра ойнарға, полған іҷе-пабаларның хада ӱгреткеннер пістің пос тілді. Аның хоостыра пӱӱнгі кӱнде андағ пӱӱн тутылча, аның хоостыра тах тоғыс апарылча. И амғы килчең чылға, 23 чылға, по государственной программада ахча ещё хозылча. Иваннаң Анжелика Шуевтернің проектіне 300 муң салковай позыдылған. Оларның тоғыстарына чыылығ араласчыларының парчазы чӧпсінген. Пу ирепчі постың палазын хакас тіліне ӱгредер пӧгіннең 2 чыл чарым мының алнында ойыннар сағын таап пастаан. Піс пособие итчебіс иримнең хада. Анда ойын пар, ойын «Олған лотозы» ойын тіп адалча, анда сигіс карточка паза 48 фишка пар. Пу ойын палаларға кирек. Паза пістің ойын хазых пар. Мин наа пособие, мин наа киҷе пособие тимнедім. «Олған доминозы» тіп адалча. Анда 28 фишка пар, паза хайди ойнирға инструкциязы пар. Национальнай политика министерствозының чахиинаң 87 аалда орамалар аттары ікі тілнең пазыл парған, 380 танығ турғызылған. Амды ідӧк пӱдіріглерні хакас хоостарынаң чазир сурығ кӧдірілче. Аэропортта, тимір чол паза автовокзалларда искіріглерні ідӧк хакас тілінең чарлиры кӧрілче. Ол иділгелікче пӧгін турғызыл парған. Паза школа программазына киріл парған поэт-писательлернің тоғыстарын хоза сығарар сурығ кӧдірілче. Наталья Табакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.